ngasisu mahusagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpina Echanbi Mangang. Wari asigi mamingna Matam Phaba Ngamba Yaipharel. Matam amada Yaipharel kauba lukrabi macha ama lairami. Yaipharel machin manaw amata lairamde mama macha khak tarak laibani. Nongma numidang wairam ama Yaipharel mamaga wari sanari. Ima aikoi ipuna adugi sakti do pairaga aikoise asuk yamna lairaraga lairamise karigino. Ibunga adudi nangi ipugi wakhal taredana. Ima aikoi ipudi sakti do kadaidagi phangli janu. Napuse amaiba phawbani ne icha nangba khun leikai asida magi maming panakhradi loire tawba ngamdaba amata leite hairibani. Aikoidadi phajana hairamdiye adubu madi khoijei ama pairaga yamna ibani. Mana tawba thabak pumnamakse loina isillaga thammi haidana hainaribani. Ima ado aikoi ipuna matam phaba ngambagi sakti pairami haibasidi mayamna kamaina khangnara ino. Ibunga napuse mayamna tawba ngamloidaba thabak khara adum tawi. Athuba thabak kase mana hekta thuno loisilakpa. Aisune angakpa mayam ama thengnakrabajani. Aduda aikhoidi adugumba sakti ama lei haibadi khangdiye. Napuna kona mana chatlamdaida hairambani. Ima chatlamdai hairise shiramdai hairiro. Hoine matam aduda hairamini. Matam aduda aikhoisu wakhal taribani. Adu ima ipuna iramba mayamdo aikhoigi yumsidadi amata leite kadaida leige. Ibunga adudi aisu khangdiye yumsida leibadi amata ude. Ima aikoi pabadi sigumbase thawai yaudabra. Madi kaya thoina pukning lupteda. Yaipharelna oo. Yaipharel tumina lei mamana haire. Numidang tasile thabak ingkhang loisinaba tawsi. Wari se kona amuk makha satharasi. Numidangi matamni Yaipharel do phamungda hiplaga wakhal khali. Aikoi ipudu magi sakti mayamdo atopa mida paihanba pamdaba jala. Mana iramba amata yumsida leitrise. Adudi oiramoi. Mingonda khanganingdragabu iraga thamamba haunade. Kanagumba amana magi makha samthaningbagi soidana oigani. Aikoi pabasu sigumba thabakta wakhal kaya lupti haibanina sakti paidoiba mise aina tabanine. Asi hairaga khajik amuk noi aduga makha tarai. Imana yumsida leite haibase leiramaroi. Yumdadi thanamdaw mante aikoi ipudo adubu inkhol sidadi soidana leiramgani. Inkhol wangmalanadi thamamba haunade kadaida leiramgania kadaida oiba icha thoiba tare ima amukta laune si amukta panglu law imada hoila ima. Yaipharel hogatuna mamagi manakta chatkri. Asumna Yaipharelna mapuna iduna thanamba mayamdo kadaida leiramgani haiduna wakhal khanba lepte. Makhoigi inkholgi akoiba duda kuichatchatuna yengle adubu phangde. Khoi pudubu kadaida thamlamba janu khangde. Si oibanina hekta pangthamdi thanamoiba. Hais leibak manungdaga phumlaga thanamla jala ekhoi puda. Asumna mahakna thiba yaba thibada phangdre. Nongmagi numit amada Yaipharelgi mama lukrabina machanupada hairei. Ibunga makha thangba inkholdo songmana yadre. Amukta koktho kari no thaba yaba thajinsi. Lamdo hangna leibasu pamuido ensang napi tharadi khita oirasu kananine. Hoi ima. Yaipharel yompak ama pairaktuna asongba inkhol ado napi phali. Laibak sing ado phaidom saduna tawthokle. Laibak tawringai manungduda warakladuna adwai manakta hoba nobab akangba pambi adugi makhongda potharagale. Mama su machagi ising puduna lai. Warabrani isabwa. Hoi ima ngaihaktang leiraga amuk loisinge. Sese isingse thause. Yaipharel ising lauraga pena thai. Mamana manakta phamtharaga hairei. Songaga leibado wakhalse nungaitaba imase. Ko adi se yengba nungairedana se. Ima aikhoigi ngasi kari sang thongdoino. Kari chaningeni ichabwa. Ima loklei iromba chaningi. Hoi lonsi loklei do nani kabuk leigida leihobani. Ima lauruge.
Hoi ima, sak to khara ngana chasi ngasidi thabak warabanina chak charaga adum potharage. Hoi hoi, si yoradi hayeng tawrasu yareda. Waragana hek potharo, khara khara tawraga loire ichasidi. Ngasi yot pairingai sida adum loisilamlage. Ima sak tu dangan biu. Hoi hoi, ima loklaido laururage. Aduga ima, sigi no babse kangsu loina kangi. Mayo su sung song laktre, yantala sira. Ibunga, nang bungam gadari bro. Ngam nima, yam chaw busu nateda. Hoi hoi, tawro, ima change ko. Mama changkre, Yaipharel ngaihak tumina akoiba adu yengi, aduga hogatuna thabak makha chathakre. Inkolgi thabak loiraga, akangba noba pambido amuk yan bahawi. Yamna chawde pambido, asum yalakpana pambi ado tuthakre. Loire haiduna Yaipharel yompak ado laimaida thambada, karigumba matawre, mahak na lepliba nakal ado, kaya changnadaba sambalai hauba nakal adumdani. Yaipharel wakal karino khanthaduna amuk anirak, amuk thangat thada tawduna yengi. Karigumba ama phumjinbagi mawonggumna tawre. Masidagi yompak aduna khajiktang thangatlaga yanthai. Laibak manungda karigumba amada yale khangli. Masidagi Yaipharel yaliba posakto karino haiduna laibak khotkairaga yengi. Khutna paiba yaba upu ama oirami. Yaipharel di ngakli yamna luna lerambasu nati upudo. So sulolami Yaipharel kudakta so adu thugairi. Manungda kari yawi yengloba matamdadi sebang mayam amada wahai mayam ama iduna lerami. Magi saruk khainasu thanami sebang singdu. Yaipharel khangle manchillaba sebang sing ase mahaki mapuna iduna thanami haiba sebang sing ado soidana oiramgani haiba. Thuna mayumlomda lakli mamadi yumda leramdre. Upu ado mamana khangloidaba magi kagi saruk amada thanamlaga amuk thoglakli. Mana tawramba thabak ado thuna loisili aduga masa mahu singdokre. Ahingi matamni Yaipharel gi mamadi tumkre adubu Yaipharel tumba yade wakhal khali. Ima su tumkre. Ai iriba singdu karino haina yengthoklage. Aibu imada hairasirane. Matam khara leiraga karina phagani khallaga oina hairageda. Yaipharel tapna hogatuna mana thamkiba upu ado puthokli. Mai thaliba adugi manakta pusilaktuna upu ado hangdoklaga sebang singdu yengi. Iriba mayek sing ado akhangba yawi khangdabasu yawi. Khangba mayek adugi handokpa marol iduna thanami. Mantra kaya amasu yauri. Ahing aduda mahak loina pathokli. Masidagi mapuna sizinaramba pumnamak khangba ngamdrabasu matam phabagi sakti adudi jantra amadagini haiba khanglami. Yaipharel jantra ado upu aduda yaubra yengbadasu yauduna leirami. Yaipharel harauna jantra ado makhwangda sijinkre aduga ahing aduda changyeng tawrami. Pot ama langkhatlaga matam ado pharami. Matam aduda pot ado leptuna ahangbada paiduna leirami. Pumnamak asi mahak masadi loina khangi. Changyeng mai paklabada Yaipharel jairiba pumnamak loisillaga phamangda changduna hipkhre. Asi phangladi imaga iga awaba koklani. Lairaba koklaga iyamna nungaina leirani. Kana amatada khanganba yadi haina irambanina ai wafam ase imada phawba haidoktaba tabani. Yaipharel wakhal nungaina tumkhre. Yaipharel matam phaba khakta natana haukraba matamda amuk hangatlaga chatpa amadi lakadaba matamda chatpa sungamlami. Miyamna chingnakhini haiduna ka henba thabakti tawramde. Nongmagi numit amada Yaipharelna wakhal khalami. Aigi sakti asi lakadaba matamda chatlaga amukta sijinagi. Adu oirabadi tungda kari oirakani haibado khanglani. Asumna Yaipharel lakadaba matamda chatlami. Matam aduda yum adumaktada mama amadi atoppa leikaigi nupi amaga wari sanarami. Kayam kana sokpa jano adubo. Sokpa haibabu phajana soklabajani. Siba hingba tamba ngamde hainarinya. Ningthaugi lanmi singna matam sana thengna hobodagi kalhaubani su hai. Adu natrabadi iningthau ado kai adugi khayata adum tagradabani. Laibak asigi ningthauda asumna awaba nanglibase laibak se nungaibadi oirunya ichia. Ningthaudubu umang chatpa kanda lanmi amata puhaudrabajalo. Mahausana aikhoigi laibak ki ningthau asidi
umangda sa tanba chatpa kanda lanmi pudabani. Lanmi singna ningthawna halakpa matamdagi hendorakpa aduda umangda chatlaga thirubada thengnahobani. Chieng leibagi kalhauribani ibema. Tanza atuda atopa nupi amasu changlai. Ichema nahan aina lawba chiengdo pige haidana laibani. Haima imabuksu leiramina. Nupi ado chiengdu thanamlaga masu phamtharai. Laikai gi imabuk aduna hanglai. Thoibia nangdi pau matarabra. Kari pau noise. Aikhoi gi handaki ningthawgi wari dunine. Hoini icha lambi dasu ningthaw kai adu ada haidana yamna panahawi. Aina warido mathong ama khangdraba adubu kamain tawrino icha. Hone handak aikhoi gi ningthawna umangda satan bachatpada kai ama thengnai hairiye. Kai aduna thawai lawgadaba khachik khaktangai samna dali li hairi. Matang sana ningthawgi lanmi singna kalhawbani. Haujik kanna lai kannari hingba siba tamma ngamdri hairine. Haima aikhoi gi umang asibu kai lerabro hairi sibo onthokna kijareda idea. Somdaga amuk laktana si tuknarani. Khara manung changchin bazatni ningthawdo aduna oirini. Makoido wari adumak sanai Yaipharel su hainariba wafam ado loina tare. Asumna laibaki ningthawna kai mayoknabadagi yamna thina sokle haiba pauna lekai sin thunglami. Masidagi Yaipharel hojiki matamda lai aduga wakhal khalami. Hais adudi aina chatlaga sokadawraba iningthaw adubu kai adudagi aina kandaba yadi. Masidagi Yaipharel mamada laktuna hairei. Ima ai ngasidi umangda chatlaga sa taluge. Kari wano icha umangda chatki haiba. Hoi ima sa su taluge haira mayam amasu heklake. Ai yumda sum leibase isase ipun phungale. Aduna lam koibo ina ngasidi koithokluge. Hoi koithokluro. Adubu umang manung yawnodi changsilunuko sa tanbaga chatlunu isa amuk asok apan yawni tarabra imana hairibase. Hoi ima isa manung yawshinganuko umang haiphet koiraga yumda thuna lao ima manam nambirage. Mamana manam nambire Yaipharel su hoi ima hairamlaga thoklakle. Yaipharel umang lomda lai. Lakadaba matam aduda amuk chattuna ningthaw aduga kaisal aduga mayoknagadaba mafam ado khangdoi. Haujiki matamda amuk laktuna ningthawna kudong thiba tagadawriba mafam adu tamna lakli. Yaipharel sukthaba laita sum lakpana mafam adu yawre. Mahakna mafam adu yarokpa matamdadi ningthaw amadi kai ani thengnaramle. Animak masi lengnada amagi mita amana yengnaduna leiri. Kai ado maya higatlaga leiri. Khanghaude kai ado adum tawraga leirambadagi hauna khonglaga ningthaw adu tamna chongsilei. Ningthaw adusu kai adubu ngakthoknabu hotnai. Asumna ngaihakti muknari. Ningthawdo khajik soi. Ningthaw aduna laimaida taduna leiringai. Kai aduna laptakna ningthaw adubu yenglaga kanna khongduna chongsilei. Masidagi Yaipharel manakta tariba ta ado paikhatuna kai aduga mayoknakri. Ngaihak masu kai aduga mayoknaduna leiri. Ningthaw su turambadagi haugatuna makhoi ani changlaga kai adubu muknai. Kai aduna ningthawda chongsinge tawba matam aduda Yaipharelna matam adu lephankre amadi mana pairiba ta aduna kaisal adugi mabuk phawna thingkre. Hanagumna matam ado amuk tawrakpa matamdadi kai ado khajiktang lapthoklaga tai. Ningthaw aduda chongsinba nangkhidre. Kai ado thawai thari. Ningthaw aduna siraga tariba kai aduda haifet yenglamlaga Yaipharelgi manakta changlaktuna hanglai. Ibungo nupa macha nang kanano? Nanggi ming kari kauge? Yaipharel makhuru kudak kunduna ningthawbu ikai khumnaba utladuna hairei. Iningthaw nanai umang asiga tainaba khul asidagini. Umang asida asum koithokpa laksabani. Imingna Yaipharel kaujai. Ima lukhrabiga leijabani. Kari Yaipharel haiba nahakbu aina hainingai leitana thagali. Ngasi nahakna laktuna aigi mateng pangbiramdrabadi kai asina aibu thawai lorombasu yai. Nahaki mana mathum aina chawna pigani. Naha oina thawna phai mapangal lingjel loksinglai pukjel chawi. Yaipharel nahakbu ngasidagi aina konungi mantri ama oina haplabani. Nangidamak sana lupa kaya ama aina pigani. Asum tawna Yaipharel laibaki mantri oina haplami. Laikai miyamnasu wari pumba khanglami. Yaipharelgi imungdi hena nungaiba imung oiraklami.
Sel thumgi awatpa leitri, thabak ehenba, surubagi mathau tadri. Yaipharel mamabu wahaningdre haiduna, yumgi thabak sunaba mi phauba thamlabani. Konungda ningthauna mantri mayam ama changyeng tawba matamda, Yaipharelna matambu handok hanjin sanaduna, mana adumak mai paklami. Wahang tamak hangba oirabasu Yaipharel, matam sanaduna mana ta paukhum pirami. Asumna Yaipharel ningthauna masak munna khangba, miyamna hena yaba miyoi oiraklami. Yaipharelna asumna mai paklakpa asida, mangonda kalakwa phauba mantri kaya amasu leirami. Yamnasu naha oina uri, adubu kariguma wahang ama hangbada, mana hekta achumba paukhum piki. Aikoi mayamna tawba ngamloidaba thabakse, mana di yamna laina tawki. Asibu kamai tawrizanu. Konung asida mana lakpadi kuidri, adubu ining thauna luna tawbasi, aikhoidagi mana helabra kainom tawrene. Hera aduk hakna haisinglu wa natera. Mathauna khara pharubagini. Lukhrabi macha oibaduda ining thauna nungaitaduna mantri macha ama hapire. Adudagi thabak thoram khara matang chanaruba haigadra mana khara aduk tawre. Aduda ining thauna su minungsi ama phawbagi oiramganida. Atopa miyoi amana mu hairei. Aini hena ngakliba sina aikoi ining thaudunine. Hana aikoina konunga sida thabak aduk yamna tawba adudi nongmata mana oina thadi. Madugi angang aduna tawba thabakti hekta thak wangna lawi. As ngai khosi itawsa aikoina panghaida haire. Asuk tenma matam sida angang aduna ining thaugi pukning joy tawba ngamkhiba haibase asamba nate. Mana makhata na konung asida asum leirabadi aikhoigi mathau konung asida taraktabasu yai. Aikhoigi mathau taraktradi aikoina pairiba phamse thadokpa tabani. Madudagi sanalopa ijat chanman mayam ama manglani. Aduna aikoina ining thauda wa hairaga angang ase aran matahalaga mabu konung asidagi tanthokinaba amukta sinsi. Natrabadi aikoi pumbagi chakhause madugi angang nupa macha aduna loina thadatkhiba tare. Yaipharelgi imungdani Yaipharel mamagi manakta laktuna hairei. Ima ai konung karage. Ima phaja phajana leiramko. Imagi mua phajana chatluko. Hoi ima manam nambiro. Asumna Yaipharel mana thoklamdaida thongjinda khodi haiphet thijili. Yaipharelgi mamana laurei. Hai phajana chatlu hairaga amuk kaidorage ni nangbo. Yaipharelna kaisu tawdida ima. Ima ai chaleko. Asi hairaga wakhal ahenba amata khanjinda konungda lai. Somdana Yaipharelbu kalakpa phauba mantri kaya aduna ningthauda pau kaya amatam sili. Ining thaunadi icham chamna angang adubu khalliba. Adubu maga toina punba angang amana hairakpani. Ining thaugi phambalsi mantri angang aduna kalakna wari sai haidana. Atopa amana amuk haijilai. Ining thau madi thira ba wahai mayam ama sijinaraba janida. Ining thausi ningthau oibada matik chade kainagasu hairi. Ningthau aduna aruba khonpham amada hairei. Kari haiba aina sukyamna thajaba mi amana adumna haiba. Ngai kho mantri sa nakhoina hairiba wafam ado achummani hairabadi nakhoi engonda karamna utkani. Ining thau mantri angang aduga punna wari saba angang ado ai puthokjaraki. Asi haiduna nupa naha ama puthorei. Ningthau aduna nupa aduda hanglai. Hayu nupa macha mantri mayam asina aingonda tamliba pau asi asemba paura. Nang achumma wado khumgadabani. Karigumba nang na aran mawa nganglamba thoklabadi nahak dandi soidana phangani. Nupa ado kitikirum tauna khumlai. Mani ningthau mantri singa sina hairiba wafam ase achummani. Kari haiba karigino nangi nasa ni idi nangbu kiba phawbro. Ining thau hoi ai tasingna kiba phawjai. Nangdi karigi kiba phawriba. Tanza aduda mantri amana hairei. Ining thau nanai wafam amatang haijage. Mantri angang ado kayamuk yamna matik magun leibano haiba aina haidrabasu ining thauna khangbiriba ngaktani. Kai amasu thawai lauduna ining thaugi thawai kanbirakpani. Mahakna asumna angang asina konungda pau piki khanglabadi angang asigi mathwaida nate. Mahaki imung manung phawba yauna tumna hatkiba yai. Aduna wafam ase ining thauna panbiraktanaba nanaigi maikaidagi hangatjari. Mantri nakhoina haiba wafam duna achumba oiraba
aduga mahakna adugumba thabak ase tauramlabadi mana punchi chuppagi nanthokpa ngamloidaba dandi mahak phangani aduga nupa asisu amadi mahaki imung manungsu karisu tawroi ayak ase leibak asigi ningthawni madugidamak nahak karisu wagan mantri ado pakhatpa phaurai mahakna kunek tawriba nupa macha asi puthoraklabadi soidanamaki achumba do khanglagani adubu ningthawdo onsinduna hairai iningthawgi kripani adubu nupa macha adugi matik magun aduda lanjadaba amadi mahaki imung manunggi khallaga nanaina haijabani soikiba lankiba yawrabasu ngakpi praman oikiba nupa macha ado pusinkre Yaipharel konung yawrakle ningthau sisu araiba nate mantri aduna phanayamna hairabasu Yaipharel gi mamitta tariba tasengba pukchel sengbagi mamido mahakna uba phangi Yaipharel madugi maramda karisu khangde mayam darbar tinba hore wa kaya kaya hainaraba tungda ningthauna hairai nakhoi mayamda ai wa ama haige ngasidi aina aigi ningthaugi pham asi thadoklage hairabadi aigi leiriba mantri mayam asidagi amanadi ningthaugi khubam ase phanghaugadoribani mayam dugi changeng ama soidana pangthokani changeng aduda yawningba nakhoi khara khut thangalu makhoi mayam do ningthauda ngakna yenglaga leiri kana amatadi makhut thangalakte ningthausu akoibado haiphet yengi nakhoi kana amata ningthau aigi khubam asibu pamdrabrane asum yenglakpada mityeng ado Yaipharel da hekta tai Yaipharel su mangonda yengtuna leirami Yaipharel hayu nangsu changeng adubu yawraroidabra Yaipharel ningthauda mugi yengduna khumlai iningthau nanaidi lebak asigi ningthau oibada matik sade iningthauna nungshibibagi thaujalna ngasi konung asida phamba ngamjabani aina asum khanjabada iningthaudagi hena matik chaba lebak asigi ningthaudi leramgani haina thajade aseng barane nangna hairiba adubo Yaipharel aina khangi nangdi thauna phai lawsing lei aduna aina ningthaupham asi thadoklabadi nangna ningthau soidana oihaugadabani ningthau asigi mawong matau ase nahan makhaiga iman manade haiduna Yaipharel na khali makhatana ningthauna mangonda asum onsillaga wa nganglaga lei masida Yaipharel matam ado muk lefanduna wakhan khali karigino iningthauna ngasi aingonda hairiba wa mayam asibo tasengna ningthaugi phambal asibu thadoklage khallaba jala adudi mande ningthau asina masagi pham thadokpadi kaisu oithoklu aina konungda leitringai kari kari thodok thokkiba jano asi hairaga matam ado hangatlaga ningthau adubu senarami masidagi ningthau aduna nganglakiba wa ado kadaidagino haiba khangle Yaipharel mabuk phatraba mantri sing adubu ningthau mamangda maithiba piba pamle masidagi mahak wakhal tawrami mahakna mabuk phatraba mantri aduna nekliba kunek nupa adubu hana thigatle masidagi khangle nupa ado sel aduki matik chinba nupani masigi khudong chaba lauraga phatraba mantri sing aduna nupa adubu kunek tawbani madudagi haujiki matamda muklakle asumna wari sanarakpada Yaipharelna mabuk phatraba mantri aduda onsinduna hairi iningthaubu matik chade haijabadi natte iningthaugi mathangda leibak asibu panba ngamgadabadi awangi khura mantri asina soidana oigani haiba khanjei aidi mabuk phatraba mantri ado wafam aduda noklaga hairi mantri angang nangna panghaida haibire tawrisi atopa mantri amana hairi mantri Yaipharel karigino nangna mayam khandana mabu khalibadi asum tawbani nahan nongma aina lam koithokluba matamda khura mantri asina yamna sel thumwaba imungi phibam yamna phattaba nupa ama lengoladuna pukhi matam aduda aina khankhibani onthokna pukchel chawkhre haidana angang nupa macha ado mayang su yamna kangi thabak surubagi yamna waba sumali ai masakti phajana uhaudre khura adubu khurana mateng pangbibagi pubiba natabrane khurana pukiba matung aina chalubadadi makhoigi imungdo khara khajik saphaba mali onthokna pukchel chawkhre khuradi mayamna khura sibu pukning thogatpi mantri ado tawfam khangdana nak yeta yenglaga lei Yaipharel amukka hanna hangjilai khurana mateng pangbagi natabrane mani ibungo mani aina waman khre nungaite haidana mateng pangmani
Hoini khura mathangda khura na chatpa matamdadi aibusu khita hubiram aishu angama mateng tawjage angang adubu sakang mekhang na jahoge asumna wari watai kaya sare hainariba wafam adudi ningthau khajik sauningba phaurai ningthau aduna mantri aduda onsinduna hairei mantri karino hairiba wafam ase ha karino hainariba sibo mantri aduna kumlai iningthau angang ado waba henmalle haidana aina mateng khajik tawjarubani iningthauna khaliba wakal ado onakre iningthau achacha hojik phauba oidaba adum nganglaga leiba nangna isibu apangba angang oina ubra laibaki ningthau aingonda aduk minamba thabak ama tawrabadi nandi phangani haiba nang nasana khangdabra iningthau asawbodo amukta phathabiyu nanai wafam pumba haijage nanai bu amukta ngakpiyu mayam pumbana mantri aduda yenglaga lei mantri adusu tawpham khangdana ikaina hairei pumnamak asi aikhoina mantri angang asibu aranba tahanchi haidana honakibani iningthauna telaba matam khara asida mahakbu hena thazaba mawong mataw uba phangba aduda konunggi thabak pumba mahakna tawkhigadra aikhoigi mathau taraktaduna aikhoibu konung asidagi tanthorakadra haina aikhoina akiba phawbadagi tawjakiba thabakni iningthau nanaibu amukta ngakpiyu asi haiduna ningthaugi makhong konduna khurami ningthau adudi yamna sauri aduk pukchel pikpa konunggi mapi mapa oiraga aduk wakal yaudaba adugi sumathakta aingonda oidaba wangangduna aibu apangba tahannaba hotnaba nangbu aina lemna khak tharoi nakhoi kana lei mina sel khara piraga yaba sel phanglabadi ningthau aingonda phawba minam bangangba kidaba nupa ado puthorau makhoi pulap angang olhange do khangani ningthaugi manai singna nupa adubu puthorai pau tamba yaurakpa mantri makhaidi ningthaugi mangda kuruk khudak kunduna leire iningthau aikhoibu amukta ngakpiyu khura mantri asina haiba duda khajik matung injarubani matung manau amuk hana tawjararoi aikhoibu amukta ngakpiyu iningthau adubu ningthau aduna takhidre mabuk phatraba mantri aduna neklakpa nupa adusu masa thak thak nikna ningthaugi mangda kuruk khudak kunduna leire ningthauna hairei nupa macha aina nangonda achumba wa ngangu karigumba aranba wa hairabadi aina nang angang olhangani haibadu nahak khangdabra khangjai iningthau nanai wakhal tajai aduga karigino nangna agi wabu thawoidabadi nang siba kidabra natraga ningthau aibu usittabra natraga nangbu laikiba sel khara aduda nahaki namit ado tangkhrabra iningthau nanai wafam pumba haijage aigi ima hauzik aruba laina amana naduna leiri ipa laikhidabasu chahi phadri ichesu mayum pankre iyamba amakhak leijaba dusu magi nupina puduna chatkre aigi ni haibada aigi ima asinatana kana amata leitre ima bu kannana bu honabada sel atuki matik changi aina imagi seba tauringai sel mayam ama tanbasu ngamde matam aduda mantri asina aigi imagi achangba sel khuding puthoke atopa ahenba kaya amasu pige thabak asibu taw haiduna aingonda hairakpani aishu upai leikhidabana thabak adubu tawkhibani adubu nangna ningthauda minam lurabadi nangna sana aranba thabak tawrabani nangi phangpham thokpa dandi adudi nahakna phangba tabani Yaipharel na amuk hairei iningthau aigisu aigini haibada aigi ima asinatana kana amata leitre imagi makunse aigi phamda kayam yamna wangi haiba aishu khangi adugi sumathakta nupa macha sidi angang oiri mama na mabu thadoktuna chatkigani haibaduda magi akibu oikibani pumnamak mama bu kannaba tawkhibani mahakbu angang olhanbagi dandi piba haibasidi ka hena akanba dandi ama oigani ningthau adusu wakhal khali angang asina waba matamda mahakna mateng pangba ngamkhidabani mama aduda bu kallabadi haiduna ningthauda phawba minamliba angangni masidagi angang adugi maral ngakpire taw nupa macha nahaki naral ado nahaki imagi damak khallaga aina ngakpirabani adubu matung nahakna asigumba aran mathabak ama hek tawba matamda aina nangbu ngakpiba ngamloi aduga mantri nakhoidi aina siba phawbagi dandi piba yabani miyoibagi minungsi yenglaga aina adumadi tawraroi adubu nakhoi mantri pham adudagi nakhoi pumba loktoklabani matung asigumba aranba thabak ama tawraklabadi nakhoi ahakpa chairak phangani nakhoi kanalei angang asibu mayum phawba thinbiyu asumna angang adudi mayumda thinkre
Mabuk fatraba mantri mayam adusu masagi phamdagi loina lauthokre. Asumna konungda mabuk fattaba makhoi yaudana lengak sasan taurami. Ingna chikna leiringai tanja asida leibak asida atopa leibak amana amuk landarakadauri. Masidagi mayam amuk koilang langnari. Yaipharel su lan yaurami. Yaipharel na matamdo semlaga sijinaduna yeknababu kudum chansilami. Makhoina yeknaba leibak adubu landa maithiba pirami. Ningthau adusu Yaipharel gi matik mathauna adu ubada ngakli. Mayamna lan ngambagi yamna kanna haraunarami. Asumna mayamna haraunaringai tanja aduda ningthauna Yaipharel da hairei. Yaipharel nahaki natik nagun asi ubada aihak pele. Lan ase mai pakpada nangi thodang chauna yauri. Nangi mana oina aigi ichanupi Rajkumari ase nangonda thajarabani. Amadi nahakpu aina lebak asigi bor mantri oina haplabani. Asumna mayam pumba haraunare Yaipharel Rajkumari aduga lebak mangda yamna chauna luhonglami. Sahi amagi matung Yaipharel amadi Rajkumari gi machanupa amasu phanglami. Angang unaba yaubi amaibi aduna angang ado Yaipharel da piraduna hairei. Masak matau onthokna phajakre angang ase. Masa mausu phakre. Mama su karisu thoidokpa tawdre. Isora chanbire bor mantri. Yaipharel angang adubu yengduna lei aduga hairei. Onthokna nungsikreda isagi saktamse asina oibatai. Sa daukhai nungsi haidana icha hairamliba asi. Nungsiba isagi maming ase ngasidagi pabana. Matam Ngamba haina tholabani. Yaipharel gi mamasu adugi matik haraurami. Asumna Yaipharel Rajkumari na mamagi seba tawduna macha Matam Ngambaga yamna nungsina punsi lenkirami.